Custom souvenir emang banyak banget tekniknya, tapi souvenir yang artistik dengan sentuhan grafir kayak gini punya daya tarik tersendiri di antara souvenir custom printing. Tahu nggak sih untuk menghasilkan souvenir grafir seperti tadi itu mesinnya beda-beda loh. Mesin laser sendiri merupakan mesin yang memanfaatkan sinar laser untuk cutting, engraving, marking ke media tertentu. Yuk kita bahas fungsi lasernya lebih detail.